gwersylla. Drycha! Maen nhw'n gwersylla ac mae Jangle yn dweud stori am arth yn bwyta picnic rhywun. Mmm, malws melys. Helo, Cyw. Chi'n cael hwyl? Chi wedi bod yn helpu'r ffermwr trwy'r dydd? Fi'n credu bod Jangle wedi blino ar ôl helpu heddi. Sai'n credu fod Plwmp a Deryn wedi blino. Ti'n iawn, Cyw. Mae'n amser mynd i'r gwely. Pwy sy'n cysgu ble? O, ti a Jangle fan hyn. Fi'n gweld. Iawn, iawn, Plwmp a Deryn. Dangoswch eich gwely chi i ni. Mae Cyw yn dweud ei bod hi'n amser gwely. Nos da, Plwmp a Deryn. Nos da, Cyw a Jangle. Drycha, dyn nhw dal ddim yn cysgu. Maen nhw'n cael gormod o sbort. Uh-oh, maen nhw wedi deffro Cyw. Ie, dyn nhw ddim yn gallu cysgu Cyw. Syniad da. Dwi'n cyfri defaid hefyd os nad dwi'n gallu cysgu. Ie, nos da, Plwmp a Deryn. Be mae'r ddau wneud nawr? Chwilio am ddefaid? O oh, na! Doedd Cyw ddim eisiau chi fynd i gyfri'r defaid yn y cae. Ie, aros yn eich gwely i gyfri. O, oh, mae Cyw a Jangle yn cysgu'n dawel nawr. Beth yn y byd yw'r sŵn yna? Fi'n credu ei fod yn dod o babell Plwmp a Deryn. Oes na barti mewn na? Plwmp! Deryn! Be sy'n digwydd? Chi'n trio cyfri'r ieir i helpu chi fynd i gysgu? Dim rhyfedd eu bod nhw'n wyllt, Plwmp. Sai'n credu eu bod nhw'n hoffi cael eu codi'n nghanol y nos. Roedd y defaid yn rhy fawr i ddod mewn i'r babell. Felly aethoch chi nôl yr ieir. Fi'n credu eich bod chi wedi cam ddeall. Ie, cyfri yn eich pen oedd Cyw yn meddwl. Dim cyfri anifeiliaid go iawn. Mae Cyw yn iawn. Bydd rhaid i chi fynd â'r ieir i gyd yn ôl i'r cwt. Ond yn dawel fach, cofiwch, mae Jangle dal yn cysgu. Fi'n credu fod Plwmp a Deryn wedi blino ar ôl y holl antur. O leia mae'r ieir i gyd nôl yn saff yn y cwt. Ond mae un iâr fach ar ôl. Oh. Syniad da, Cyw. Gwell gadael yr iâr tan y bore. Mae Plwmp a Deryn yn cysgu o'r diwedd. Well i ti fynd i'r gwely hefyd, Cyw. Am noson anturus. Alla i ddim credu bod Jangle wedi cysgu drwy'r cyfan. Drycha! Nos da, Cyw. Nos da, bawb.